السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة إن شاء الله هنحل يونت 2 في كتاب المعاصر 2022 بعنوان How are you feeling. اللي محتاج شرح اليونت هيلاقيه في صندوق الوصف أسفل الفيديو، موجود بالورق الشرح بكل حاجة، موجود الشرح كامل وحل كتاب المدرسة بالكامل هتلاقوه في صندوق الوصف. طبعا الناس اللي شاركت معانا وجاوبت الأسئلة اللي أنا سبتها وكانوا كاتبين اسمائهم ومحافظاتهم، النهارده هنقول كل اسماء الناس اللي شاركت بس في نهايه الفيديو. واللي فاتوا الفيديو اللي فات ما شاركش معانا، النهارده ان شاء الله برضه هسيب لكم مجموعه اسئله هنقولهم باذن الله في يونت 3. يا ريت ما تنسوش تدعمونا باللايك والشير على قد ما تقدروا عشان تشجعونا ان احنا نكمل باقي المنهج. بدايتنا من بيت 81. همشي بالراحه عشان في ناس كتيره بتشكي بتقول انت بتجري. سما wants to improve يعني تحسن. her handwriting الكتابة بتاعتها وخطها. so she is learning هتروح تتعلم ايه؟ حافظ كلمات حلو. history تاريخ. geography جغرافيا. calligraphy فن الخط. science علوم أكيد calligraphy. it's a busy road طريق busy يعني مزدحم. so you can't your car here مش هينفع تعمل سيارتك هنا. park يركن. dive يغوص. send يرسل طبعا park. Hala is a doctor in a or an for children at Salam Hospital. في مستشفى السلام. شغالة ايه؟ ward award wardrobe. هالة is a doctor in for children. طبعا عنبر في مستشفى. بعد كده بيقول لي if there is a problem لو في مشكلة with my computer system في نظام الكمبيوتر I call a بكلم النيرس الممرضة shop worker عامل في محل computer engineer مهندس كمبيوتر police officer الضابط طبعا computer engineer. our unusual drives around the city بيتجول في المدينة to keep people safe عشان يحافظ على أمان الناس. in the streets في الشوارع. مين ده؟ shop worker عامل في محل. police officer ضابط الشرطة. teacher المدرس. engineer المهندس طبعا police officer. not language is very important for deaf يعني أصم يعني مش بيسمع. ايه اللغة اللي بتستخدم مع الأصم؟ sign language signal waving traffic طبعا لغة الإشارة sign. the street food seller البائع المتنقل sells his food in the street in a food stool stall stick stock طبعا عربة stall. my grandmother is a fantastic her food is delicious طعامها لذيذ. teacher doctor cook nurse طبعا طباخة cook. shady is but he understand us بيفهمنا because we use sign language. هو نقط لكن بيفهمنا علشان هو بيستخدم لغة الإشارة. deaf أصم. mute ساكت. blind أعمى. disabled معاق طبعا deaf. it's usually easy سهل with people in other countries if you can speak English لو بتتكلم إنجليزي. connect communicate sweep clean ينظف يكنس يتواصل يتصل طبعا communicate with يعني يتواصل مع. you can learn calligraphy ممكن تتعلم فن الخط at the club. فين بقى؟ في الارت كلاب. tools sport circus في السيرك طبعا art club. الجملة اللي بعدها بيقول لي there are four in English language في اللغة الإنجليزية فيها أكيد 4 مهارات. reading القراءة writing الكتابة speaking التحدث عن listening الاستماع. skills مهارات presents عروض clubs نوادي awards جوائز طبعا skills. she's a or an her painting is very lovely رسوماتها جميلة. cook طباخة. singer مغنية. engineer مهندسة. artist طبعا فنانة. the food in this restaurant is usually good. quiet إلى حد ما. quiet هادئ. quit ينسحب. quickly بسرعة طبعا إلى حد ما. quiet تيجي قبل الصفة. I usually rest when I feel tired ياخد راحة. do a rest have a rest make a rest with a rest طبعا have a rest. ده طبعا في الاكسبريشنز موجودة في اللانجوج نوتس الملاحظات اللغوية. الجملة الأخيرة في صفحتنا before you go on holiday قبل ما تاخد أجازة you should sure that the doors are locked تتأكد إن الأبواب مغلقة. يتأكد يعني إيه بقى؟ do sure get sure make sure hear sure طبعا يتأكد يعني make sure. جزء الجرامر my mother at the moment من الكلمات الدالة على المضارع المستمر am أو is أو are.
زائد الفيرب زائد ing. my mother تاخد is يبقى is shopping. why أمال feeling tired؟ في هنا verb زائد ing. am are where is أمال طبعا مفرد هتاخد is أمال. بعد كده بيقول لي what you think they are doing at the moment في هذه اللحظة. عندي طبعا am with were زائد الفيرب زائد يعني عندي think هنا مصدر. المصدر يبقى يحتاج يا do يا does. where are do did طبعا هناخد do. حد يقول لي did بيجي مع مصدر بس الجملة مضارع. فادي wearing a jacket today اليوم مضارع مستمر because it's very hot. في verb زائد ing بقى am with were. فادي ياخد doesn't isn't aren't don't طبعا isn't. how often do you محتاجين infinitive طالما في do. makes make making made يصنع طبعا make. I always go to school on foot بذهب المدرسة سيرا على أقدام. but now I the bus دلوقتي باخد الأتوبيس. takes take taking am taking طبعا هنا في now يبقى مضارع مستمر الI بتاخد am taking. what game now now مضارع مستمر. did you play ده ماضي. are you playing ده مضارع مستمر. are playing ناقصة فاعل. do you play مضارع بسيط يبقى are you playing. we usually up early every day. every usually مضارع بسيط. مضارع بيقول مع الجمع الفعل في المصدر ومع المفرد الساوية get getting gets are getting طبعا get. look they fast look مضارع مستمر. أما with are زائد الverb زائد ing. ran ده ماضي running verb زائد ing. أما with are running مضارع مستمر. runs مضارع بسيط يبقى are running. listen برضو مضارع مستمر. أما with are زائد الverb زائد ing. سما تاخد ايه is playing played ماضي plays بي play طبعا is playing. يبقى احنا لازم نحفظ الكلمات الدالة. listen و look دول مضارع مستمر و now طبعا عندنا usually دي مضارع بسيط. بعد كده عندي correct. تامر learn a new skill at the moment اهو مضارع مستمر يبقى بيتكون من am أو with أو are. تامر ياخد is والverb زائد ing من learn learning بيتعلم. who are drive around the city في are يبقى محتاجين verb زائد ing يبقى driving هنحذف طبعا ال e. the police officer visit a school today النهارده اليوم مضارع مستمر ده مفرد ياخد is وverb زائد ing من visit visiting. on Saturday I usually مضارع بسيط spending time with my cousin. مضارع بسيط بيقول ايه مع المفرد بنحط اسم. مع الجمع الأي بيعمل معاملة الجمع بنسيب الفعل بدون أي إضافة يبقى spend. I can't come to the park مش هينفع أجي because I am cleaning علشان أنا بنضف. هو مضارع مستمر قال لي yesterday لا المفروض الآن هو at the moment now. listen the birds sing in the trees. listen الكلمة ده على مضارع مستمر الطيور جمع تاخد am ولا is ولا are sing ing منها تبقى singing. داليا not study on Fridays أيام الجمعة. عايزين ننفي المضارع البسيط يبقى داليا تاخد doesn't يذاكر يعني study. the farmers grow plants now مضارع مستمر اخد are growing. I can't help you now مش هينفع اساعدك. I am do my homework am with are زائد الverb زائد ing يبقى I am doing. what you do now مضارع مستمر am with are اللي تاخد are والفعل you وdo هتبقى ايه طبعا doing يبقى what are you doing. دلوقتي وصلنا لتمرين على lesson 1 و 2 بيج 9 صفحة 90 سؤال استماع اتدربنا عليه كتير في أولى هقراه وطبعا هنحله مع بعض. The nurse is working in a children's ward عنبر أطفال. The street food seller is selling delicious food. The police officer makes sure that people are safe in the streets. The street food seller is selling food in his food stall. أول واحدة طبعا العنبر word. The street food seller is selling delicious food. The police officer. The street food seller is selling food in his food stall. السؤال التاني معانا المحادثة واحنا قلنا المحادثة محتاجة تدريب.
في القناة فيديو، نكتب كده بس عمرو رجب حل المحادثة، هيسهل علينا كتير. وان شاء الله برضو هعمل لكم فيديوهات تاني ان شاء الله للمحادثة الواحدة. سامي ask Star about his job، بيسأله عن وظيفته، بيقول له what's your job، ايه وظيفتك؟ طبعا مش هينفع، مش هنعرفها دلوقتي. راح قال له حاجة، قال له I am parking my food stall here، انا بركن عربيتي هنا، يبقى ده شغال ايه؟ street food seller، يبقى لازم نقرا، يبقى I am a street food seller. تاني جملة معانا بيقول له حاجة، قال له I am parking my food stall here، يبقى أين تركنها؟ يبقى where أو أين تركن. are you parking، أين تركن your food stall. Why are you parking your food stall at this place؟ انت ليه راكنها في هذا المكان؟ قال له حاجة، قال له I prepare، انا بعد سندوتشز for people للناس، يبقى ممكن زي ما هو قال لي في الدرس because many مثلا people، ناس كتيرة come to this place، بيجوا لهذا الايه؟ المكان. قال له حاجة، انا بعد سندوتشات للناس، يبقى انت بتعمل ايه اصلا في الشارع؟ يبقى what do you do. when do people start buying their breakfast؟ امتى بيبدأوا يشتروا الفطار بتاعهم؟ ممكن نقول at 6 in the morning. in the morning يعني امتى؟ في الصباح. وصلنا للتمرين الثالث، وده ان شاء الله هسيبه لكم هوم وورك، واجب بس في الكومنتس في التعليقات، يا ريت نجاوبه، وان شاء الله نجاوب مع بعض في الفيديو القادم. واللي حابب يشارك معانا ما ينساش يكتب اسمه ومحافظته بعد الاجابات. هقرا معاكم. There is a beautiful in my uncle's garden، في حديقة عمي. Fountain، نافورة. Temple، معبد. Museum، متحف. Calligraphy، فن خط. My sister is clever at clothes، جيدة في الملابس. Doing، working، sewing، seeing. He is so he can't hear، اللي مش بيسمع بنسميه blind. Deaf، tired، lazy. Mom is a fantastic، she prepares delicious food for us to eat every day. Doctor، nurse، cook، farmer. Please sure that you answer your question correctly، انت جاوبت بطريقة صحيحة. Take، make، stay، spend. Which would you like to do in the future؟ Diary، notebook، job، place. The deaf people can by using sign language communicate, work, give, take. The police officer at school today but he usually drives around the street. جايب لنا طبعا today مضارع مستمر. Visit is visiting، visited، visit. نبيل feels ill، شعر بالمرض. So she أو نبيلة so she in bed this morning. This morning يعني ايه طبعا this morning؟ يعني هذا الصباح، برضو مضارع مستمر. Stay، stays، staying، to stay. آخر واحدة في الواجب بيقول لي what is منال، في هنا is يبقى ناقص ايه for her uncle. make، makes، made، making. بعد كده عندي سؤال correct. At the weekend I usually، مضارع بسيط، I بيجي مع الفعل في المصدر. getting لا طبعا get up. بعد كده بيقول لي what is عماد، في is يبقى eat. am و is و are زائد الفيرب زائد ing. not you watch TV every evening، طبعا هنا في question mark علامة استفهام. every مضارع بسيط بنسأل بدو و does، اليو تاخد do you watch. she not wash up now، المضارع مستمر بيتكون من am و is و are، عايزين نفي. she تاخد is يبقى isn't أو is not washing up، هي مش بتغسل now. بعد كده ايميل من 90 كلمة هنشرحه بعد كده بالتفصيل ان شاء الله، كل ايميلات دي ومجاوب في نهاية الكتاب. لصاحبك مين؟ صاحبك احمد، ومديك الايميلين هادي @gmail واحمد @gmail.com. بعد كده بيقول لي he invited over، هو عزم او دعا over اكتر من 100 for the wedding party، لحفل الزفاف. descriptions was suitcase، حقائب guests ضيوف held تلال guests. That's my sister she's smiling at the camera. happily بسعادة. carefully بحرص. loudly بصوت عالي. hungrily بجوع طبعا happily.
The damaged ship السفينة المدمرة reached the safely وصلت الإيه بأمان airport المطار ground الأرض port الميناء playground الملعب طبعا البورت. Please make sure that you send your emails تأكد انت بتبعت ايميلاتك loudly بصوت عالي carefully بحرص slowly ببطء hungrily بجوع طبعا carefully. This is a photo of my parents they are very happy. Parents wedding اللي هو إزالة العشب الضار خلي بالنا WEE wedding حفل زفاف married متزوج crowds جمهور أو ناس طبعا wedding. I am waiting to get on a plane for the first time. It's an exciting adventure. رحلة رائعة أنا منتظر sadly بحزن loudly بصوت عالي excitedly بحماس أو بشغف carefully بحرص طبعا excitedly. I'm sitting under a tree أنا جالس بأسفل الشجرة and eating my lunch loudly بصوت عالي hungrily بجوع carefully بحرص likely حسن حظ طبعا hungrily بجوع. The skin of zebra الجلد بتاع الحمار الوحشي is curly مجعد stripped مقلم sharp حاد worried مزدحم strapped. The teacher all his children kindly invites يدعو treats بيعامل stand يقف gets يحصل على طبعا treats. It's not to feel scared ان انت تشعر بالخوف if you see a snake لو شفت تعبان ده normal عادي funny مضحك helpful معين او مساعد careful حريص طبعا ده normal. I'd like to a selfie with my friends as usual عايز اخد سيلفي التقط سيلفي ان make take have do طبعا take a selfie. Can you the meaning of the word desert صحراء invite يدعو guess يخمن treat يعامل so يخيط طبعا انت ممكن guess يعني يخمن. You can put your on the plane when you travel لما تسافر suit pencil cases المقالم suit case الحقائب shopping bags شنط التسوق طبعا suit cases اللي هي حقائب السفر. You have to book a ticket before on the plane يجب ان انت تنقط تذكرة قبل نقط الطيارة get on have delivering driving يركب طبعا get on. After his parents' death بعد موت الوالدين علي lived lonely on only alone solo طبعا عاش وحيدا يعني alone. You shouldn't laugh people love يعني يضحك بتاخد حرف الجر تضحك على الناس يجب ألا تضحك عليهم. On at from into يضحك على طبعا love at. I'm waiting to get on a plane for the first time. I am waiting excited excitedly more excited طبعا بحماس excitedly. مستر أحمد speaks English عايزين برضو هنا ظرف يتحدث إنجليزي لأن الظرف يصف الفعل well good bad clear طبعا الظرف هنا well. The cat is sitting in the sun lazy lazily laziest lazier طبعا set عايزين ظرف يبقى lazily. The children are singing بيغنوا in the playground في الملعب عايزين برضو ظرف loudly loud more loud most loud طبعا loudly. It's important to drive من المهم انت تقود when it's raining most careful more careful carefully بحرص أو بعناية carefully. Sama walks quickly quicker quickest طبعا بسرعة quickly. My cousin ابن عمي is very محتاجين صفة at playing tennis best better good well طبعا good عشان am is و are بيجي بعدها صفة. وليد did very أدى in his exams last week أدى بطريقة جيدة عايزين ظرف good well best the best طبعا well. It was raining تمطر yesterday heavier heaviest heavily بغزارة عشان عندنا هنا فعل هو raining. My brother speaks برضو هنا في فعل يتحدث quietly بهدوء more quiet most quiet طبعا quietly يعني بهدوء. نيجي بقى الcorrect تصحيح الخطأ. My friend Suze صاحبي بيخيط bad طبعا badly. أحمد went to the new school sad طبعا sadly. The teacher treats all his children kindly. The bird is flying very faster طبعا الظرف من faster هو fast. At the end of the party the guests في نهاية الحفلة الضيوف leave slow ببطء طبعا slowly. Ali speaks very في فعل quickly. Nader plays basketball good الظرف من good will. He answers the question easy
خيرها why تقلب إلى I easily ما ننساش. always speak دايما نتكلم quiet to your parents بهدوء quietly. 107 عندنا استماع. عادل is a normal teenager. عادل gets texts from his friends. عادل friends say that they all do exciting things. عادل often feels worried about things. أول واحدة طبعا عادل is normal طبيعي مش strange. عادل gets texts نصوص. عادل friends say that they all do exciting things. عادل often feel worried بيقلق على things بتاعته أشياء. بعد كده السؤال التاني محادثة. مازن asks حازم about his last weekend سأله عن آخر أجازة. Where did you go last weekend؟ رحت فين؟ طبعا مش عارفين المكان نعرفه دلوقتي. نقط قال to enjoy my weekend علشان استمتع. قال له لماذا؟ طالما في لكي. Who did you go with؟ رحت مع مين؟ هنعرف. قال له حاجة. قال له I went to other park in my father's car في عربية بابا يبقى الفاميلي. What did you do there؟ عملت ايه هناك؟ يبقى هم راحوا الأزهر بارك. يبقى نبدأ هنا نقول to الأزهر بارك. نقط يبقى لماذا why why. Who did you go with؟ رحت مع مين؟ with my family. Not I went to another park in my father's car. يبقى رحت ازاي؟ how did you go؟ هناك يعني ايه طبعا there. What did you do there؟ عملت ايه هناك؟ ممكن نقول مثلا we took photos. التقطنا بعض الايه الصور. ممكن نقول مثلا and had lunch اي حاجة. Most students play happily بيلعبوا بسعادة in the school museum متحف playground الملعب library المكتبة port الميناء طبعا playground. In the photo we can see a man sitting under a tree. في ground بتاع الصورة underground top middle في منتصف الصورة in the middle. I'd like to you to my wedding party. أنا عايز أدعوك لعيد ميلادي. catch wait يلحق يمسك أو ينتظر. invite يدعو treat يعامل طبعا I'd like to invite you يعني أنا حابب أدعوك للwedding party حفل الزفاف. A or an is a boy or a girl age 13 to 19 من سنه من 13 ل 19 بنطلقها على مين اللي في الرينج ده أو اللي في السن ده. old man عجوز baby طفل رضيع child طفل teenager طبعا مراهق. be careful the knife is very خلي بالك السكينة very grateful شعر بالامتنان والشكر sharp حاد dry جاف wet مبلل sharp. I'd like to أو I like to stay at home on holidays alone poor bad sad في الأجازات بحب أبقى alone يعني وحيدا. you can a plane from an airport من المطار hit يضرب catch تلحق miss يفوتوا drive يقود طبعا catch. سلمى is سلمى تكون cock will good badly slowly is a عزم صفة is a good cock. there are sharp rocks here في صخور حادة so you have to be لازم تكون careful carefully carelessness carelessly بإهمال طبعا لازم تكون careful حريص. علي did his homework عمل واجبه so the teacher punished him عشان كده الأستاذ عاقبه. careless carelessness more careless carelessly بإهمال عشان كده الأستاذ عمل له إيه؟ قام بمعاقبته. My sister speaks very quiet طبعا بتتكلم بهدوء يبقى quietly. The friends are smiling happy بيضحكوا بسعادة نقلب الواي إلى I happily. Never speak loud عمرك ما تتكلم أبدا بصوت loudly عالي. The train goes fast طبعا يذهب بسرعة fast بس لأن ده ظرف أو صفة شاذة. الباراجراف عن making new friends تكوين صداقات جديدة وده متجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده بيقول لي when you have you can imagine how other people feel تتخيل شعور الناس الآخرين. shame خجل greeting التحية empathy التعاطف interview مقابلة طبعا when you have empathy لما يكون التعاطف بتتخيل شعور الناس الآخرين.
not you have passed a really difficult exam. انت نجحت في امتحان صعب جدا. sorry للأسف. congratulations ألف مبروك. bad luck حظ سيء. worry قلق طبعا congratulations. I have a or an for a new job in Cairo. في القاهرة وظيفة جديدة. review مراجعة أو مقالة نقدية. article مقال. interview مقابلة. conversation محادثة طبعا interview. It's a or an that she didn't come. إن هي ما جاتش. It was a fantastic party. كانت حفلة رائعة. It was a pity. يا للأسف. empathy تعاطف. impression انطباع. respond رد. طبعا it's a pity. Millions of cards are sent at the weekend. cards pity. difficult. greetings. empathy طبعا greeting cards. Well done ياسر. That's a great science. phrase empathy news. يلا من أخبار الرائعة great news. I am the room with my brother. مع أخويا. keeping sharing singing jumping. أقفز يغني أتشارك يحافظ sharing. أحمد the train as he arrived at the train station late. reached وصل. missed فاتوا. caught لحق. made صنع طبعا miss the train. after the football match بعد المباراة the not told the goalkeeper to train well. قال للحارس اتمرن كويس. guard الحارس. coach المدرب. نيرس الممرضة. referee الحكم طبعا الكوتش اللي هو المدرب. It's difficult to a house without children. worry يخلق. imagine تتخيل. check يفعص. respond يرد. صعب تتخيل منزل بدون أطفال. I have some good news. أخبار جيدة too. not what. introduce قدم. guess خمن. miss sorry آسف طبعا guess what خمن ماذا. The street food seller prepares food people to eat. to from of for بيعد الأكلات للناس علشان يأكلوا. I have my English exam. I am really happy. succeeded نجح. failed فشل. passed نجح. worked عمل. الفرق بين succeeded بيجي معاها in مفيش هنا in يبقى I have passed my English exams. He an interview online for a new job from his house. had an interview. made an interview. played an interview. shopped an interview. عنده interview بتاخد had. It's important to empathy when your friend has an accident. تبين التعاطف. prepare يعد. show يوضح. do يفعل. make يصنع طبعا show. Our manager the interview for many people online. made did take had قام بإجراء الانترفيو يبقى did the interview. عندي بعد كده محادثة بين باسم ووفاء about her exam عن امتحاناتها. أول نقطة معانا بيقول لي هلو وفاء how are things. الأمور عاملة إيه معاكي؟ هتلاقي حاجة. طب what about you؟ يبقى هنا طبعا ممكن تقول لها I am fine. طب وانتي هتلاقي not I have passed my exam. يبقى ممكن تقول لها I am good عشان هي تلاقي انت عاملة ايه. انا نجحت في الامتحانات. طبعا هتبارك لها عشان التعجب. congratulations. thanks not me I passed but with low marks. تبقى ماذا عنك. what about you. what about you يعني ماذا عنك. انا نجحت بس الدرجات قليلة. I am sorry to hear that. أنا آسف أن أنا سمعت ذلك. هتلاقي حاجة تلاقي you should study hard next year. يبقى تقول لها ماذا أفعل. what should I do. طبعا أنا المفروض أعمل إيه. تذاكري بجد السنة الجاية. تلاقي thanks for your advice. شكرا على نصيحتك. My brother didn't his exams. He is sad حزين. succeed ينجح. pass يمر. get يحصل. achieve يعني يحقق. طبعا لم يمر في الايه في الامتحانات. didn't pass. There are many places to visit there. في أماكن كتير. The trip is in March and I can't wait. There are many amazing. طبعا هناك amazing دي بتصف الأشخاص. amazing بتصف الأشياء. People put their money in a. الناس بتضع فلوسها في factory مصنع. bank airport مطار. interview مقابلة طبعا في bank. The opposite of useless as عكس كلمة useless بلا فائدة is careful حريص. useful مفيد. careless مهمل. grateful شاعر بالامتنان طبعا useful. I am sorry about your accident. أنا آسف بالنسبة للحادثة. I hope you will better soon يتحسن. اسمها not better soon play
have, get past طبعا get better soon يعني يتحسن سريعا. I arrived at the bus stop late وصلت متأخر so I the bus. caught لحقت missed فاتني handed يسلم reached يصل طبعا I missed the bus. Mr. Nader is a good science teacher. I really love him. But so such quite طبعا Mr. Nader is such a good science teacher. Not the middle of the picture we can see a man on a bicycle. نقط في نص الصورة شايفين راجل على البايسيكل. In, on, at, from في المنتصف اسمها in the middle. I share good ideas. أتشارك أفكار جميلة. My friends share بتاخد حرف الجر. Of, to, with, about طبعا with. I am looking to meeting you in the summer. يتطلع إلى اسمها looking forward to. forward, backward, foreground, background طبعا forward to يعني يتطلع إلى وبيجي بعدها الverb ذات ing. The friends are smiling happy. يبتسموا بسعادة happily. The pilot usually flies planes. طيار طيارات. Now he speaks on the phone. Now he طبعا في مضارع مستمر يبقى is speaking. Why are you في am with are يبقى loving. انت ليه بتضحك؟ She is looking forward to لسه قايلين ان look forward to بيجي بعدها الفيرب ذات ing من pass هتبقى passing. بعد كده ده عندنا ايميل ومتجاوب في نهاية الكتاب. ودلوقتي طبعا وصلنا لاختبار اليونت. السؤال استماع سمعكم نحل مع بعض. The street food seller is parking his food stall here. He is looking forward to drinking hot coffee. Lots of tourists come this way to his food stall. Now he is feeling cold. The street food seller is his food stall here parking. He is looking forward to drinking hot coffee. Lots of tourists. Now he is feeling cold. الآن هو يشعر بالبرد. بعد كده عندي سؤال المحادثة. ياسر wants to buy a jacket at the clothes shop. عايز يشتري جاكيت. داخل على الشوب اسيستنت. شوب اسيستنت بيقول له how can I help you كيف يمكنني اساعدك. هو هنا قال انا عايز جاكيت يبقى ممكن نقول I would like to buy a jacket. قال له حاجة قال له I want it medium please. يبقى طبعا ده ايه what حجم او مقاس يعني ايه size. ايه السايز do you want. what color would you like انت عايز لونه ايه. قال له حاجة قال له here you are يبقى ممكن نكتب اي لون. I'd like مثلا blue. here you are اتفضل. قال له حاجة قال له yes it's good. how much is it يبقى قال له هل جيد. is this good ده مناسب ليك. how much is it okay I'll buy it. نحط أي سعر هنا at 300 pounds مثلا سعره كام 300 جنيه. ده نحط أي رقم دي نحط أي لون وهكذا. Dear أيمن القطعة comprehension I'd like to tell you about my new preparatory school مدرسة الإعدادية. It's near my house جنب البيت so I walk to get there بمشي عشان أوصل هناك. The school teachers are very kind طيبين جدا and they help me a lot بيساعدوني كتير. I was not good at math last year ما كنتش جيد في الرياضة but Mr. Ramsey helped me to do better ساعدني عشان أبقى كويس. The subject is very important المادة مهمة for our daily life لحياتنا اليومية. Our school library المكتبة is full of interesting books كتب شيقة. I go there أنا بروح هناك يبقى المكتبة school library once a week مرة في الأسبوع to borrow one عشان أستلف كتاب. After reading بعد القراءة I make the most important notes بعمل notes to help me know عشان تساعدني أعرف a lot about the world عن العالم and our life وحياتنا. Please write back to tell me about the time we will meet. اكتب لي قول لي هنتقابل امتى. yours أشرف صديقك أشرف. What's the main idea of the passage ايه الفكرة الرئيسية للقطعة. ممكن نقول المدرسة الإعدادية الجديدة the new preparatory
school. What does the underlined word there refer to؟ احنا قلنا بتشير ل واحنا بنقراها قلناها school library. What do you think about what أشرف does after reading؟ ايه رأيك في اللي بيعمله أشرف بعد القراءة؟ هو بيعمل نوت، يبقى ممكن نقول I think making notes is very useful. يعني useful مفيد. The opposite of the underlined word interesting عكسها exciting, boring, dirty, important. أكيد عارفين عكسها boring ممل. أشرف walks to school because بيمشي المدرسة. It's near لأنها قريبة. It's new لأنها جديدة. It's far لأنها بعيدة. The teacher are kind المدرسين طيبين طبعا it's near. أشرف goes to the library a week بيروح كم مرة once, twice, 3 times, 4 times طبعا بيروح once a week يعني مرة في الأسبوع. Why is Kamal his food stall at this place? Because it's the best place in the city. Barking, moving, parking, preparing. طبعا parking يعني يركن. Calligraphers are the people who are good at جيدين في language لغات Chinese صينية calligraphy الخط communications طبعا calligraphy. Deaf people can communicate with others يتواصلون مع الآخرين using not language لغة الإشارة sewing الخياطة painting التلوين sign hand يد طبعا sign language يعني لغة الإشارة. I am cold so I have a cup of tea أو hot tea. I am falling يسقط feeling يشعر filling يملأ feeding يعطي feeling. أحمد is fantastic a fantastic he prepares بيعد meals in a big restaurant في مطعم كبير. كوك طباخ engineer مهندس sailor بحار pilot طيار طبعا كوك. سامح is a hard worker جد في العمل he works hardly hardest hardness hard طبعا يعمل بجد he works hard. The cat is sitting in the sun القطة تجلس في الشمس lazily lazy lazier laziest طبعا هنا الفعل محتاج ظرف يصفه يبقى lazily. There's a school this week I hope it will be beautiful هذا الأسبوع يبقى مضارع مستمر am is are زائد الفيرب زائد ing paint painted paints are painting طبعا are painting. We are very to our parents لوالدينا who helped us a lot ساعدونا كثيرا. angry غضبانين ugly قبيح bad saying grateful يعني يشعر بالامتنان والشكر. Before exams sure that you did a good revision عملت المراجعة كويسة. اتأكد يعني do sure have sure make sure be sure خدناها كتير النهاردة make sure. correct تصحيح الخطأ I usually having my dinner before I start my homework. usually مضارع بسيط يبقى طبعا هرجع الفعل أصله يبقى have مع الجمع. لو هي وشبت كنا قلنا has. منال study calligraphy every day مضارع بسيط منال مفرد يبقى إضافة s study أهو هنحذف الواي وتقلب إلى IES. We are watch film now مضارع مستمر am with are زائد الفيرب نطبق كده أهو لأن الموضوع سهل. What does عماد eats does لازم معاها مصدر يبقى eat. بعد كده عندي هنا عايزين writing a paragraph 90 كلمة what teenagers should do and what they shouldn't do المراهقين يعملوا ايه وما يعملوش ايه وده متجاوب في نهاية الكتاب. دلوقتي هنقول اسماء الناس اللي جاوبت معانا في الفيديو الماضي. طبعا حابب اشكر كل الناس اللي شاركتنا في الكومنت اللي كتب اي تعليق بشكره وطبعا بنخص بالذكر الجماعة اللي هم طبعا حلوا الاسئلة اللي احنا سيبناها واللي حابب يشارك الفيديو القادم مفيش اي مشكلة احنا سيبنا لكم اسئلة النهاردة. عندي وسام عبد الهادي طبعا انا كاتبها بالانجلش هي كاتباها كده من الاسماعيليه شكرا يا وسام وتحيه خاصه لكل اهل الاسماعيليه. علي محمد علي الشرقيه وتحديدا الزقازيق ممتاز يا علي. ساره عبد الحميد عبيد شكر ممتاز يا ساره مش كاتبه المحافظه. جنى السيد كريم كفر الشيخ تحيه خاصه لكل كفر الشيخ وممتاز يا جنى. عندنا الاسماعيليه والشرقيه وكفر الشيخ. ملك اكرامي محمد القاهره ممتاز يا ملك وكل الشكر لمحافظة القاهرة. جانا محمود كايرو عندنا 2 كايرو. هاجر رضا ده اسم الاكاونت مش كاتبة اسمها ولا المحافظة وممتاز يا هاجر. آية
from كفر الشيخ. ممتاز يا آية، هي كاتبة كده آية من كفر الشيخ. ممتاز يا آية. بعد كده عندي سلمى أحمد. ممتاز يا سلمى، مش كاتبة برضو المحافظة. أروى إكرام البنا من إتكو. ممتاز يا أروى، تحية خاصة والشكر لكل أهل إتكو يا أروى. سلمى أحمد كفر الشيخ. ممتاز يا سلمى. كفر الشيخ متهيألي هي وجنى. ممتاز يا سلمى. بعد كده عندي آسر محمد الأليوبية، أول حد من الأليوبية. ممتاز يا ياسر. شهد أحمد اللقاني البحيرة. ممتاز يا شهد. مريم عبد الرشيد. مريم ده اسم الأكاونت، هي مش كاتبة اسمها ولا محافظتها. شهد محمد مطروح. ممتاز يا شهد، أول حد معانا من مطروح النهاردة. هند زكي من الدقهلية وتحديدا المنصورة. ممتاز يا هند. وحابب أشكركم وبعتذر عن أي حد ما قلتوش في الفيديو يكتب لي في الكومنتس، وإن شاء الله نقول اسمه في الفيديو القادم. مع تمنياتي بالدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.